lungdamna in ka thahatna hi. Amen. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna. Topa sung lungdamna in. Lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna. Tehpu tamsak lai aw. Na in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in kei ka damna. Lungdamna in kei ka damna hi. Amen. Topa sung lungdamna in kei ka damna hi. Topa sung lungdamna in kei ka damna hi. Lungdamna in kei ka damna. Topa sung lungdamna in kei ka damna. Topa sung lungdamna in kei ka damna hi. Amen. Topa sung lungdamna in kei ka damna hi. Topa sung lungdamna in kei ka damna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in kei ka pilna, ka pilna. Kei ka pilna hi. Topa sung lungdamna in kei ka pilna. Kei ka pilna hi. Topa sung lungdamna in kei ka pilna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Lungdamna in kei ka pilna hi ci ding. Topa sung lungdamna in kei ka pilna hi. Topa sung lungdamna in kei ka pilna hi. Topa sung lungdamna in kei ka pilna hi. Lungdamna in kei ka pilna. Ka pilna hi. Topa sung lungdamna in kei ka hatna. Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Hey! Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Lungdamna kei ka hatna hi. Topa sung lungdamna in kei ka hatna. Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Amen. Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Topa sung lungdamna in kei ka hatna hi. Lungdamna kei ka hatna hi. Nang zong na lungdam ngam le. Nang zong na lungdam. Awng in la sa. Awng in la sa. Hey, nang zong na lungdam ngam. Awng in la sa. Nang zong na lungdam ngam le. Awng. Lungdam ngam le. Awng in la sa. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam ngam le awng in. Nang zong na lungdam ngam le awng in la sa in. Nang zong na lungdam ngam le awng in la sa in. Nang zong na lungdam ngam le awng in la sa in. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam ngam le la mi. Nang zong na lungdam ngam le la mi, la mi. Nang zong na lungdam ngam le la mi, la mi. Nang zong na lungdam ngam le la mi, la phat in. La mi, la mi. Lungdamna in ka thahatna. Thahatna hi. Nang zong na lungdam ngam le la mi. Nang zong na lungdam ngam le la mi, la mi. Hey! Nang zong na lungdam ngam le la mi, la mi. Nang zong na lungdam ngam le la mi, la mi. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam ngam le kiang in. Nang zong na lungdam ngam le kiang in, la kiang. Amen. Nang zong na lungdam ngam le kiang in. La kiang in. Nang zong na lungdam ngam le kiang in, la sa. La mi, la kiang in. Lungdamna ka thahatna. Nang zong na lungdam ngam le kiang. Nang zong na lungdam ngam le kiang in, la kiang. Hey, hey. Nang zong na lungdam. Hey, hey, hey. Hey, hey. Nang zong na lungdam ngam le la Lam in la sa in. Lam in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh lam in la sa. Lam in la sa in. Lungdamna in ka thahatna. Ka thahatna hi. Ha, ha, halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Hey, hey, ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, ha. Ha, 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 ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Ha, ha, halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, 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 halleluiah. Nuamsa tawh. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Ha, ha, halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Amen. Ha, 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 ha. Oh. Halleluiah. Hey. Ha, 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 ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Ha, ha. Ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, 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 ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Ha, ha, halleluiah, khatvei le. Ha, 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 ha. Halleluiah. Ha, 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 ha. Hey. Halleluiah. Oh. Ha, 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 ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop leh tu-in, tu-in. Nang zong na lungdam nop leh tu-in. Phat in. Tu-in la phat in. Tu-in la phat in. Nang zong na lungdam nop leh tu-in la phat in. Lungdamna ka thahatna. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop leh ding, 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 ding. Nang zong na lungdam nop leh ding in la sa in. Hey, nang zong na lungdam nop leh ding in la sa in. Amen. Nang zong na lungdam nop leh ding in la sa in. Lungdamna ka thahatna. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop leh lam in, lam in. Lam in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh lam in la sa in. Amen. Halleluiah. Hey, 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 hey. Nang zong na lungdam nop leh lam. Nang zong na lungdam nop leh lam in la sa in. Amen. Nang zong na lungdam nop leh lam in la sa in. Nang zong na lungdam nop leh lam in la sa in. Lungdamna ka thahatna. Thahatna hi. Tuni huau le hin gimnam zaw deuh hang ei. Tua tui khat bang khat hong pia le uh teh tam man luai maw. Tui sikhai khat bek a suahten zong thaman ngah ding hi ci ahi ve. Thupha ngah nang pen haksa lo. Tui sikhai khat thupha. Khe tawh ka pai lai-a Lamzang, Balma Lamzang crusade man. Han mahmah lai ka hih ciang dawnkai dan a Tedim a kahto dingin tuate lai lo a tuahsuk ding pen ut lo ka hih ciang Gawngmual ah lai lo ah bawngzawi zui a phei pai. Lai lo ka tun teh ka gilkial ka dangtak lo mahmah. Niangtui sai cih bang lam luai cia ka suahkhiatna lamkhanga sumbuk neite kianga niangtui sai bel hi keu cin a hiang ka gilkial luainah niangtui hong bawl unla hong lei ning ka cih leh inntek nun va bawl ko nih pha. Tua ciah niangtui hong pusuah inah hong dawnsak. Niangtui ka dawn kawm uh a, niangtui ngen zenzente kua hi peuhmah hiam cih thei nuam ahi cia. Lawmte no bang hi a, koi a pai na uh a cih khawng dong inah, kei Pasian nasem evangelist khat hing, Lamzanga crusade man tun ka khua Kansau ah a ciah ding hing ka cih leh inntek nun a ka la sa mawk. Pasian nasem no le pek khat zong la lo ve. Ci sum ka piak a lu pei kei. Tom gen leng a innkuan buppi tungah khanlawhna tung inah Khitui Gospel in Kanpalet lamah thal tawh ganhing khawng a kap pai ziauziaute, tuate kianga mission i sepna ah numei a kipiakhia ngam penpen amau tanu ahi ve. Pasian in hun hong hon ciangah a innkuan uh ah America tung inah mission field a omna pen khat le khat thal tawh kikapna hi in amau bang Paletwa lam, Mindat lam tawh kinai inah ama omna khuate in a Mindat lamte na that ngei ahih cia phu hong la ding cin a khuapih teng bang lo lamah taimang. Amah pen khuanawl penpen a bukno khatah kikoih hi in lau mahmah ta le om teitei. Pasian in thupha pia America inn hoih mahmah sungah teng. Khatvei ka pai bang a khitui tak keuhkeuh, nang ka khua uh a crusade hong bawl kei le te ko a mangthang ding, hih ciang tung lo ding ci-in a suaikhi awh lai golpi khat hong pia hi ve. Tuni dong ka nek ding a hunhun a khalam tate hong khak dente lakah amau zong kihel inah mi nuamsa mahmah. Ama mawtaw hawlsa banga America gamah va vak kawikawi ka hi ve. Halleluiah. Tui sikhai khat thupha hi vaw lawmte. A tampi lo. Midang hi le bel leisak ding e, sumbawlte khawng hi le maw. A iang Pasian nasem ka hih lam hong theih cianga tua i peuhmah le hong leisak het kei ning. Tua pen Pasian a lungdam hi ve aw. Halleluiah. A minthang gawm ngingei sa Sia Do Khupte khawng lapgip tampipi na piak sang uh a kipan cil puan hoih zong nei zo lo. A niangtui dawn nang khop nangawn nei zo lo. Pulpit a dinpih ding khedap hoih nangawn nei zo lo a, a pai kheukheu Pasian nasem kipan cilte tung khawngah khaici tuh lecin cik mahmah hi ve. Sia Do Khupte khawng bel Pasian in a teng 10 teng 100 a a piakpiak hi inah lapgip khawng na piak hanga na mai khawng ang kap nawn khol lo mawk ahi ve. A lungbel dam samin Topa hoih lo si ci zo nawn khol lo ahi ve. Ama kal tawh zinin sukvak tawh vak hi lelin mate. Pasian in kal zong a neu tawh a gol tawh vanpuakna tawh bang tawh hong pia lelin a ka deih khempeuh hong pia mawk ahi ve Pasian. Tua cianga Sia Do Khupte pawl tunga khaici na tuh sanga khe tawh pai phenphen, mawtaw tung mi mawtaw nung khata luai dingdinga pai, koi a pai ding na hi a kici cianga gospel pai ding veng aw, crusade bawl ding veng aw, kuan hong sam ahi a, hong sam bel om kei, a phu tawmtawm ding hi ing a cite pawl cik mahmah hi ve. India 3000 4000 tak va pia kha le te amah kap zo ahi ve. Nu a Topa lungdam lo sing a cih mawk ciang nang a dia thupha nak liat luai ve. Halleluiah. Halleluiah. A minthangsa teng delhdelh dih lo inah hih pawh Pasian zat hi ngel vaw ci a, amah la bangmah nei nai sam lo ahi thilthialte pen tui sikhai khat a suah innkuan thu tuni a Sia Do Khup in teci a pan kik bangin cimawh mahmah khat na huhna a lawhcin hunte tua banga mi tampi mai-ah man zong teci pang ding ahi ve. Halleluiah. Ka pianthak tungin ah tuipuan Kawl lukhu nei zo lo, tuipi ah crusade bawl ding hong kisam hi lo, veina tawh pai. Kansau le Singgial kikal tai 7 pha, Tuk lai guahzu. Singgial khat un te kawt kim upaten a bang pacinten. Koi a pai ding na hia? Pata i cianga sia zong kici om lo pai. Koi a pai ding na hia Do Khup hi pa. Tuipi a crusade bawl dia pai hi veng aw ka ci le. A tua kawt kim pah malam lecin gamla lo peuhmah lai hi ven cin aman zong nei thuah sam lo ahih cianga a tui puan khuk lai gol deda khat pial khanga zalin temteh khat tua lai zanga ciusa phelkhap to. A phelkhat ken khu, a phelkhat a man khu. Pasian in thupha nak piak luaih cianga Singgial khuata a ten lai mah college a sang penpen ko Kawlgam a dia Zangkong Rangoon ah a tapa pen BSc zosak thei ahi ve khuata pana. Pasian in thupha pian Kawlang lal unah ong hau in khatvei cianga tengguk ka inn ang puak uh e. Tua lai-a tengguk in pen Kawlpi a inn mun nih bang lei zo ahi ve. Tam bel tam mahmah hi ve. Ken bang ka na ci ka hiam cih leh Pa Cin aw, Nu Niang aw, lungdam mahmah ing. A hiang hih lak guk sang cimawh mahmah kawt kima kam laitaka na tuipuan khuk lai nong phelsuah ka lungdamna lianzaw hi ci lel ka hi ve. Ken tua hunte tengguk dang zong na ngah ta kai ciam maw? Halleluiah. Ei, Pasian thu taktak i cih pen tua hi ve. A minthang teng dela tai kawikawi mawk lo dingin a tua ci dana i taitai mana zong piangthak gina thei lo hi ve. A thugenpa sep ding sa mawk inah ei si deka ki-ap ding ahi lam phawk loin ong lawn ding khawng kituh nainai keh pong mawk inah. Ahi na Sia Lam. Sia Lam in hi ci mawk ei. Ai le, i lungdam hi, tunin bang gen nuam ka hiam cih leh nang a mimal mahmah a ong phawk Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Nang a dinga vaidang tampi kipelh lianga hun hong pia Jesu pen om ahih manin awklum dedekin mawk om kenla, nang le nang suicide dingin lunggelgel kenla, nang guak a ding hun dang kipelh zena hun pia ngampa tawh kimu leteh thu khat la khat hong kikhel dih vio. Halleluiah. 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 Tuni tak pen Jesu tawh ka kimuh ni ka hisak ding hi na kici ciat dih uh. Na kim na kiangah te kiangah. Halleluiah. Halleluiah. Joshua a lian 10. Kong gen nop tam ahih manin a tangthu zong na theihsa tek uh ahih manin ah kong gen nop teng hong gen dingin a Lai Siangtho na simsa tek uh hi lel in ah Joshua in ni a khawlsakna thu. Lai Siangtho in Pasian in mihing khat thu tua zah a a ngaih om lo hi ci mawk ahi ve. Galzo nuam lo mahmah. Ni la tum dih ta, khua mial leh tulai banga mei kivak ding hi lo, electric hong pai dih zenzen lo ahih ciang gal kido thei lo ding. Khuavak pen a man pammaihsa lua. Bang hang hiam cih leh amah lawhcing nuam, amah gualzo nuam lua. Tua ahih manin Joshua in ah Pasian kiangah thu ngen a ci. Pasian kiangah thu ngen in ah ni le kha thu pia hi. Ni aw nang Gibeon ah, kha aw nang Aijalon kuamah na dingcip. Ni la tumsuk lo, kha nang suakto lo ci a thu a piak pen Pasian in a Lai Siangtho i et ciangin ah ni khat tang bang ni khawlsak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Joshua eimah banga an ne tui dawn a, zi le ta zong nei a, zong suak a, zong si. Tuni dong a hing hi tuan lo. Nang bang ngeingei, zi nei in ta nei, zong gim thei, zong tawl thei, zong teek thei, zong si thei ahih ciang lei a om nawn lo pa. Nang bang tektek pa thungetna pen leitung bup a control ni a pai kawikawi pen thu a nget kei mawk le Pasian in khawlsak hi ci mawk a ve lawmte. Halleluiah. Halleluiah. kuate in a thunget uh ngah phadiak hiam cih leh, Joshua in ah, Topa Pasian aw, ka tate Delhi pan sangkah hong ciah hi in ah, ko innkuan bek in ah pawi khat bawl nuam ung in ah, ni tum khua mial mawk le lem lo dih ciangin ah, ni tawlkhat hong tangsak in, innkuan kikhawl nuam ung ci le bel ngah lo kha thei mai dih ahi ve. Ama thungetna bel amau innkuan a ding lo, Pasian mite a ding, nam buppi a ding thu ngen mawk ahih ciangin ni nangawn Pasian in khawlsak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Ei, i thungette pen ei a ding, innkuan a ding hi pahpah kei henla, a mangthang khate leitung bup a i mat nading lamsang, Pasian mite tawh kisai lamsang thu ngen leng i thunget ngah dih ve. Halleluiah. A gam le dikna zongin a dang na khempeuh hong pia thuah ding cih pen man peuhmah hi ve. Kei bang ka inn ding ngen a antang ngei lo, ka kal ding khawng ngen a antang ngei lo. Leitung nate a dia khatvei zong kap ngei lo. Kah tham zong sa lo. Khate a ding bek a kap ka hi ve. Halleluiah. I Pa'n hun a sak teh a mangthang khate a ding bekbek thu ngen ka hih ciangin, Pasian in kul a sak ciangin ka kal zat ding, ka inn ka lo ding kisam a sak khempeuh Pasian in hong pia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Joshua in bang hangin a thungetna ngah hiam? Aituam thunget lo liang loin a minam buppi a dingin thu ngen a, a galdona zong a minam buppi a dingin a do hi mawk ahih manin ah a thungetna ngah hi. I thungetna i ngah nop leh i thungetna khan ding. Halleluiah. CBA te khanlawh nading guak ngen lo ding in ah, EBC te zong a khanlawh nading, Presbyterian te khong zong a khanlawh nading, Zomi buppi i khanlawh nading, tuate i vekpi in thu ngen zuaizuai leng Pasian nasepna lamdang mu dih ve. Halleluiah. Halleluiah. Joshua banga Pasian a muang ding, Pasian a um tinten ding i minam sungah kisam hi hang. Kanaan gam luah nading a en a a kisawl lai-in ciah kik ni a ci lo lakah Joshua kihel a, Kaleb kihel hi. Pasian in tua bang mi deih hi. A haksat mahmah hun laitak, galmai nawk ding ahih laitaka a kipiate Pasian in zang nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. A taktakin Joshua pen a makai hi lo in ah, Moses hi in ah, a makaipa uh om ahi ve. Ahi hanga a makaipa un, Joshua aw, nang galdo in ah va kuan inla zang lei ah, kei pen mual tungah na kahto ning cih teh a busim ding tawh kibang ahi ve. Mihing ngaihsutna le ei mite khawng hi peuhmah leng pen, ahi, galdo ding cia do ngam loin bang nop maw, Egypt pan hong paikhiatpih, sih nadingte ko hong sawl a, nang a nunglam mual tungah buto hi cia ding ci bang ding hiam cia, ei pawl hi leng hang kei kha dih ve. Amah hang lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A panmun deih ken kon se loin minam a dingin a phatuam a pankhak sepkhak ding lam amah kipia ni lo ahi ve. Halleluiah. I nam sung bang dia nakpi taka kisia hiam cih leh, a diakin ko lam bang biakna kisiatna pana kipan ahi ve. Tun thau ka tawi ciang uh a zong ka biakna kikhenna zui pian uh a tawi in ah, khat le khat ka kilem loh ciang uh a zong, khat le khat ka kikaplup ciang uh a zong, ei le ei mah i kithah tangtang ciang a zong a biakna zui pian a kithat hi ta hi ve. I biakna in saupi tak sawk ahi ve. Piangthak taktak lo makai lompi i neih in ah i minam hong susia ahi ve. Panmun deih lua, Joshua banga Topa ding ahih nak leh a ci lianlian ding mi tawm. A president hi khawng nopsa gemgom lo kei, secretary hi khawng nopsa gemgom lo kei, nam a om hi cianga. I hai a i pil zongin i min mai-ah doctor cih khang kisuang leh ut pongmawk hi ve. Kei bang zong doctor hong kipia nuam peuhmah in ah ut lo. Ordination zong nih vei hong kipian lal uh. Reverend Langdo Khup sanga evangelist hi in ka min na gelh ciang uh a, en nungah full stop na sutsak ding na hi ve uh a, evangelist kitom lak hi inah. Min deih lua, makai ut lua, Jubilee bawl nuam lua. Ei phuh loh nangawn a phut taktakte gina suahna kha kam nawn khol kei leh i pawlpi khawng ei phuh dan khat a tangthu gelh nuam maw? Tua manin i minam kisian ko lam bangah minam gal, ei le ei mah kithat. Tangvalte khat, i tangvalte khat in, "Sia aw, kilemna thu hong nawh gen mahmah un," hong ci ahi ve. Thauzang no i mek cianga ei pau mah tawh na luai, na luai cih i zak det kei pen nop lo lua hi ci mawk ahi ve, tangval khat in kei kiangah maw. Pau dang khat tawh na ei, na ei a cite pen pasal le pasal thuak nopsa zaw deuh uh ahi ve. Thauzang no khat vei mekin ei pau ngiat tawh na luai, na luai, na luai ci a thum kei pen i naupangten zong nopsa lo ahi ve. Tua ahih manin ei biakna nasemte Pa kiangah kun kik ding. Halleluiah. Piangthakten i Pa mai zong kik ding. Ei angsung ding cihna panin Joshua bangin ah i nambup adingin ma pangin ah pan i lak leh lawhcinna taktakte Pasian in hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah Topan thupha hong pia hen. Ai le ute naute, vei mahmah phot kha mangtang zong vei, i minam zong vei, itna man tawh it ngaungau lecin na lawhcin nading pen Pasian in zing vaihawm ahi ve. Joshua in a do pen kumpi nga hi inah, kumpi khat nangawn zawh ding baih lo hi ve. Kumpi nga tawh kido ahih ciang a taktaka Joshua in ah a zawh theih ding mahmah hi lo. Mihing tha tawh zawh ding lo. Ahi hang Topa muang ahih cianga a Lai Siangtho i etteh tua ni-a Joshua le a lawmten namsau tawh a thah sangin Pasian in vantung pana gialpi khiatsuka a thah tamzaw hi ci tektek ahi ve a Lai Siangtho in. Halleluiah. Halleluiah. I ci i nam a ding, Khrist Topa gam a dingin a man kipiakkhiatna, a man thungetna tawh tunin Topa kei hong zang in ci-a na ki-ap taktak leh nang siamna kizang dih lo. Kumpi nga bel Joshua in cikmah teh zo lo ding. Ahi hang vanlam pana a denglum thei pan gialpi mihing si zo ding khiatsuk mawk ahih cianga Joshua te thah sanga Pasian thah tamzaw in ahi a, a gualzawhna min pen Joshua in tang ahi ve. I crusade nasepnate, i mission nasepnate, i pastor nasepnate zong a taktaka na a sem pen ei hi peuhmah loin Topa in na semin zu nene khat a nek nawn lohna a lungsim na khelin kap kei a hi inah tun kei bang kha lama ka tate vaksam kai ve. Topa muang lete maw? Ken pen minister lai ah lut ngiat loin kei a ding pen GP fund cih khawng zong kikhol lo. Tua cianga pension a nei lo ding kisa kai ve kei. Lamen lo, tua lampi zong zui lo ka cia pension ne ngiat lo dinga kizo taka Pasian na ka sep leh Pasian in na semin a mite nong itin tun pension ka nek zawh kum 5 bang hi ta maw kai ve. Ka kum pen kum 60 pha nai lo. 60 ka phak nang kum 4 bangin sam lai ahi ve. A pension lametna lama semten 60 a phak cia sang pan. Ken kum 50 khawng ka phak a pension ne mawk. Halleluiah. America pawlpi khatte bangin a Doctor Pum Za Thang le kei Zogam khanlawhna pu pension cin dollar 100 ta khasimang kha kuai cianga ko suma teng 4 ta bang pha ahi ve. Antang tam man i ci hanga ip nih bang lei zo maw? Na khiatkhiat a ne lel kai ve. America a om thawnpite nupa in ah, Sia Khup, kum thak ni khat a na deih penpen khat gen giap diu, amau maha zawn aih cia. I lei zo hi amah na deih pen khat gen geu diu. Lei dih ni ci mawk ahi ve, kal ci leng lei pa ding. Computer ci leng lei pah ding. Ka khangno lai level computer khawng, sound system khawng, kal khawng ci kha ngel dih ve. Ka mi kepkepte, ka lungngaihte pawlpi nei lo om lo mawk in ah, pawlpi nei vive, pawlpi mi vive mah hong pai hi mawk in. Hih pastor tenah a tute uh na kem zo lel leh kei nasep ding a om het lo dih vaw cih khat phawk kaih cianga, gamdangten bel pastor retreat inn nei inah, ei gam in nei nai lo ihteh, pastorte a tawlngak nading le a ki-etphat nading uh inn khat deih ing ka cih lian le hong lamsak un. Tun master bedroom thum om, tuisa tuivot tawh kisil ngiahngiah ding. Pastorte hong pai ding na hi ve uh a, hih pan dakkal 4 pai leute evangelistte, pastorte na tawlngak nang uh a, ka bawl tutphahte khawng kei inn sung kei omna ka koih loh no a ding sofa nuam lua mahmah, hoih lua mahmahte koih. Pastorte ka zahtakna maw? Kei room ah bel tua bang om lo. Kaw tutphah ah khat nam ding hi lel maw? Ka lungsim a tuang suak luai cia kaih le a inn lam zo. Hun khat ciang hopih kik unah ka nupa un kikumkum ung. Mite in mission a dia kikhak zong kal khawng leina a, tagah kepna nga kikhak zong inn lamna peuh a zang a, nang a ding i cih kei nangawn a mipi a ding a pia tantan pa pen sauveipi hong hing le hoih ding hi ci ungin, mission sepna hi lo, crusade bawl nading hi lo, na nek lian, na vitaminte, nang tawh kituak an a tam mante na lei nading cin, kha khat a dollar 200 tang kha kaih cianga ko sum a lak 8 bang pha hi ve ka pension pen. Ci leng dena, Doctor Pum Za Thang tawh ka san pen tawh hi le pen lak 10 le lak 2 bang hi mawkmawk phot ahi ve ka pension. Tua bek hi lo, a dang zong om lai hi lai ve. Gamdang tung kha lam ka taten kha sima pa tawh ankuang umna cinah tam lo lo, ama dia dollar 20, 50 cih bang a piak noptek uh a piak pen kha sima ko sumin lak 10 val ta tung. Ka pension pen lak 20 i cih pen India in 50,000 ai dia. 50,000 lak lam, 50,000 val khoi di vi. Ken pen tua lampi tawn mahmah lo. Kei a ding GP fund kikhol mahmah lo. Kei zong pension ne dia kilamen mahmah lo. Pasian na sep pia sem, a gam le dikna zon pia zong. Halleluiah. Halleluiah. Pulpit hi lon sangin hi le laihteh. Gentuak tawh gentuak lo tawh hong gen leng. Lawhcinna khat i muh nadinga pen i khuaval lai, i sex neih lai, i khangno lai khempeuh nangawna i zite tawh lumkhawm lo lianga khamangthang a kizong ahi ve. A tunia Sia Do Khup dinmun khawng pen eng ziau cih banga kingah lo. Tua pen i zite i tate theih loh khawnga mi ta mi nau teng va sawk kawikawi ci hi lo. Siangtho taka nungta. Ka nung hong zuiten tel mahmah hi ve. Hong zahtak mahmah uh hi. Ka nungzui numei khempeuh challenge bawl ngam den ken. Ci le sa tawh kong naih kha hiam, kua na uh hiam, gen un, tu dong challenge a bawl ngam den Pasian hong koih ahi ve. A gam le dikna zong cih pen. Halleluiah. Ei, ama cih banga i zon taktak le kei pension lampi a tawnkha mahmah lo pa pen crusade bawl nang hi lo, mission sep nang hi lo, tagah kep nang hi lo. Nek cih taka ka nek ngiat ding a laka hong pai kei hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang a ding hong sepsak pa muanhuai ahih mana no innkuan a ding le nang a bek si deka ngaihsun a huai hama thu ngenngen lo dingin i minam a cidam nading, mission tampi i khahkhiat zawh nang, missionary tampi i puak zawh nading, tuate thu ngenngen leteh nang a ding pen a gam le dikna zong vo, a dang na kisap uh na teng pia thuah ning a cih pan hong pia ngiat ahi ve. Halleluiah. Na kiangah ciat na hopih inla ka thunget zia ka khel ta ding hi ci dih uh guai. Halleluiah. A gam le a dikna a zong ngam taktak ta ding mihing khat a dinga Topa buai mawk hi ve aw. Hong ngek bawl ahi ve. Kei bang tun hat nawn lo tetek Setan in kap piang kap in ka sinkha bang zapan a kap khe val mawk ahi ve. Ahi hanga kum 20 val bang Pasian in sinkha het lo a hong hingsak mawk ahi ve. Dena na lamna bang uh hawmthawh kai cia hong lampih lai kai ve. Halleluiah. Ei mite bel kheltan mawk inah ka ki-at khita. Sia Do Khup, sinkha nei lo pen sakol hi inah meidawi mahmah. Tuate sazuk hi inah meidawi mahmah ci leng na meidawi na hong ci lai zang. Kei zong zanuam tak naih lecin nidanga i ne kidawn teng kine kidawn thei nawn kei inah i hat nop zan kihat zo ken gilo zaw deuh ing na ci ciciat. A meidawi lam thei kengin gilo zaw deuh ing. Ute naute, a hi thei het lo dingte a hi theisak Topa, nang nakpi taka na belh leh na zon leh nang a dia zong a man zingvai nakpi taka hawm ahi ve. Halleluiah. Tua ka vitamin lei nading bebek, neka ka zat ding bebek a ko sum lak 8 ta hong khakte nupa tuni a ka gen dan khat a Kawlpi Agape biakinn a gen kha inah ka lawm Lian Thangte nupa inah ka va cih khak le a zing a thaite hong phone uh. Sia thusim khat hong genkhia lian ta hi ngei. A taktaka kei pawlpi upa hi inah nang bang zong hong huh inah mi thei a bel kilangsak ngei loin ka lupna khungah zusan thawl khat ta koih inah ka lup ding cia pet khat ta upa ka hianga a dawn kheukheu den hi inah Agape a na thugena ka lawm Lian Thang nong cih liante Pasian mizatpa lawmpan zu sim dawndawn ci om thei mawk ding maw ci inah ka lungsim uh hong khoih lua ki om thei nawn loin ka nupa thu ngenin tun tawp lian ka hi cia phone hong set ahi ve. Sia Do Khup a huh pen a man hamphat lawh masa pen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tate lamet a om nawn lo a sakkeite bang piangthakin missionary in ka kipia ding khawng ci inah teci hong pang kei ahi ve. Halleluiah. Ei, Pasian in nang na mimal a hong thei in, na ngaihsutna hong en in, na veina hong thei ahih manin ah tutung i crusade pen Topa adinga kipia cihteh mission a va pai pah zaizai zong hi kei. Na lungsim khempeuh na piak nak leh Pasian ading na sep theihna tampi tak om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsutna man khat tawh na om, na mi gensiat guptuam paihtuam na neih nilohte khawng khawl ziau lecin zong minam kilemnapi khat ahi ve. Khang Hamten 94 a ka thugen a kikhawm khaten a theih lai khat om dei ve. Ei Zomite le Lamka khuapi pen a hoih nadingin na president signboard-te uh, secretary signboard-te na khe mang unla, Lamka khuazang Zomite lakah president signboard pen khat, secretary signboard khat khawng om leh tua hi leh kipumkhat ding hi hang. Inn thum tak kheng phei leng president, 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 secretary hi phei den kei cih mawk pen, hih pen kikhenna khat hi cih 94 kum kong pai masak lai-a ka gen ahi. A tang tungtung tai ve tun. I kim i kiang ah ei sanam lianzawten hong nawhnawh in ei a sunga teng kituak lo lunglung in no pawl ko pawl cih omsak lai. Joshua lungsim nei lo. Mual tungah kahto Mosi mawhsak ding lamsiam. Politics makaite hi ta leh, biakna makaite hi ta leh, beh makaite dong gensiat pen siam lo mahmah. Joshua zong a gensia lamin pang leh a gen ding tam peuhmah ding hi. A mipite kiangah guai en uh o, tun na mittanga na muh hi. I pu Mosi galdo diam cianga ei teng hong hu ngam lo. Mual tungah kahto hi a, thian mawk hi lawmpa, en uh o, na mita na muh uh hi ei. Kei cihcih hong mang lel uh o, ken hong makaih ning ei khawng ci mawk leh a mipi ta dia taksan huai peuhmah hi ve. A Mosi la pai valval mawk a cia gal om lohna lamah. Mosi paina pen gal om lohna lam ahi ve. Ei pawl khawng hileh makai gensiat siam pawl hileh gen ding tam peuhmah hi ve. En uh o, en uh o, na mittang uh a na mu uh hi ei, na thei uh hi a. A nop lai teng bek hong makaih a haksat ding teh amah kihemkhia ci mawk dingin mi teng khialsak ding hi. Joshua in tua bangin mite a lehlamin kai lo hi. Makai gensiat ding khawng amah kiva zenzen lo hi. Halleluiah. Kei bang ko Kawlgam pen sia a baihlamna gam hi inah. Hia leksaw hawlte nangawn Kawlgam a pen leksaw sia a va kici ahi ve. I tuan ding cianga leksaw sia hi inah. Na khat peuhpeuh a sepnak le sia hi in. Sia tam omna gam a piang ka cia sia do khup nong ci uh hi inah. Tuni dong kuaman kei sia dinga hong sathau hong nilh nai mahmah lo. Sia ka ngahna mahmah om lo ahi ve. Pasian thu gengen khat a min pia sap gaga zen ding. Ka pa Thang Za Khen la si tai teh kilawm kei na cih man uh a mai-ah sia na behlap uh hi inah. Ka pa Khen un bel Zomi humpu in Evan Lang Do Khup mah ci inah. Kei bel gilo tawntungin ka neu tunga kipan ka min piang kilo mun lua nukik nei lai dep ka cia ka bil sai in phadawm. Sia Kam Hau hong pai a Reverend Kam Cin Hau ci gawgaw den kei hi di ven. Lawmpan bel gamgam zizen hi India lamte min pia sam gaga. Sia nong cih mawkmawk uh in a taktakin kei pen leimin taktak. Ka pawlpi Emmanuel hia i lasa sia hungpite tawh ko pawlpi khat hi inah. Pawlpi lian khat ahi ve. Tua takah upa zong kihel lo. Pawlpi mi beka kihel ka cia, hia kong paipihpih Khitui Gospel Team te zong tampi tuam uh inah, amau bang tun upa 12 lakah kihel ahih cianga, khat sima nek khawm ka nek uh cianga, upa puan kang zeza silh un a hong pai in, kei a bangmah na hi lo ka cia, tua ka nungzui ten ka mai-a hong lui cia, khomun na lai-in na ne thiamthiam ka hi ve. Ka nungzuite bang kei sa lian zaw vive hi ta hi ve. Pawlpi mi a tu dong ka pawlpi a om hithiat. Pasian na ka sep pen zozo mahmah lo. Pawlkhat in a sia khat ut, a youth pastor khat ut, pawlpi in khasum cin lo zen a ut. A sem ding pen ut ta kei le zong a pa na thun pia thun hi lai. Khatkhat bang amah ut mel lon a, nitak sima zu nek hiathiat khawng amah nopsa zaw e. A biakna sungah va kihel gemgom a zu ngolh ding khawng sanga dawn ciauciau lel ding bang ut zaw ta le, a pa pen pawlpi phut khawng hi inah, upa kum tampi a sem hi inah, tua a tapa pen thun nuam kei maw ka hi ve. Tua bang ding lo. Topa a ding, i minam a dingin na na sep nop le thuman taka om lel dingin ka pianthak pan tu dong pawlpi mi member layman khata kamtoh khinkhian pen kisuakta mahmah hi ve. Halleluiah. Hiate ban nong sap cianga ka upateng dong phot ningin cih kul lo pah. Hong sap dan uh zong khauh lo mahmah cia, ka tupa pa Lalpu, ka zi ka ta ko hiang nai om ta ka cia, zato kah ding aw, van lei ding aw, hong pai sima, bei hiang a nawdawn uh, bei hiang ciang khato ni ngei, ci denin khatvei bang kilehsak ka hi ve. Kamna pana hia kileh a ka tupa, zatui suna hong pai pakin a, kileh kik, Lamka bang kileh thei ta hi ve, kinai peuhmah hi ve. Lawmpan hong phone tak. Committee nei ung inah, Sia Do Khup sam ding kici inah, i ngah zo mawk diam maw ka lawmten ci kei in, lunghimawh kei vo, ken tavuan hong la ning ei. Ama cih khempeuh a kawi a mama ka man hi inah, aman zong mang buang inteh na ci ngei hong ci suk pah lai ding. A tua cih teng kei kiangah gen maw ka hi cia. Aw cih loh phamawh hi ve. Committee kul lo. Ka va pai thei diam, Lamkate nong naksap lo ven cih khawng kul lo. Layman in om hi ciah leng ei thu thu hi lo kei. Za nei kei leng zong a ke diam nawn lo ahih ciangah nuam lo. Za kiat ding khawng lau om lo, nei leng bel ke dih mawk in tua dip kuat om in. A za khong neih se lo i cia za kiat ding lah Sia Do Khup lau ngei lo. A hih nop khat lah committee ten pass lo cih tawh khawl om lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua kamna in uh khamtheihte kep nading bang ka nak lam lai uh a, ka tawp nunung penpen uh khatvei zingsang lam nai 2 a tawp. Nai 2 dong sem. Ka innkhang pan hong huh inah nitak nai 9 te zawl bang le bang le kei na cia phot ning e ci hi ei ei na cia uh cinah zawh lak luai cianga zing nai 2 dong sem. Na i sem nop takte zong khawl ta in cia order long pia ding om se lo i ut tan sem. Halleluiah. Halleluiah. Ei, tua ahih maninah mun kituhna lamsangte nusia inah, Joshua bangin i minam a ding, i Pasian a dinginah makaite gen sese lo a sep ding lam tangzang zuan ganga nam le a lian lawhcinna Topan hong pia ding hi. Halleluiah. Joshua pen a khawlsak ahih ciang Lai Siangtho in Mosi in ni a khawlsak hi cih kigelh lo. Mosi bangin Pasian in a thungetna a dawn om lo hi cih zong kigelh lo. Sawl khempeuh a mangpan a min teng tang mawk ahi ve. Joshua banga mihing khat thungetna Pasian in a dawn om ngei lo hi. Lai Siangtho in ci ahih cianga Mosi zong mihing ahih teh Mosi sang Joshua thungetna Pasian in a dawng zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A sep lamsang na hahkat leh, mi tawh kizopna lamsang na hahkat leh, mission khahkhiate sanga a missionary pa hampha zaw hi ve. A mission khahte in bel hua taka a khahte uh bangci a kua mi kua sa hiam cih thei loin a mission a, missionary a a va om pa, a va om nu pen a tua gama tenah tangthu a na nei in ko bang Jadsonte khawng a kimangngilh thei lo Khupto pate khawng a jubilee uh khang sawnsawnte in zong bawl ngangngang lai ka hi ve uh a. Mipi tawh a kiva zom kha sawltak hih pen mi tampi tawh kizopna in hamphatna khat le tangthu neihna hi zinzin ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangah tek na hopih inla sawltak na hih pen mi tampi tawh na kimel theih nading hi lawm na ci ciat phot hi vua leh. Ahih leh a nihna ah John a lian 4na ah Samaria numeinu pen pasal nga bang nei khin teh Jesu in ci mawk ahih teh, khuaval pian a paktat pian khat hi inah mi minthang a zahtak ngah kei nam hi lo amah pen. Ahi hangin Jesu tawh Jakob tuikhuk ah a kituah teh nungzuite bangin Jesu ngaklah kei ta leh numei kizuak khat a dingin Jesu in a hun pia hithiat hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Nang khat bekbek a dingin hun hong pia zo ding ve. Langdo Khup bang za a nei het loh hanga hong paito in EBC te tungah i lungdam mahmah hi ve. A hall uh hoih, a guest house uh nuam lua. Nuam mahmah. Lamkai hih banga i tun theih hithiat nuam mahmah hi ve. Tawlnga hithiat. Langdo Khup nangawn pen a kimuhpih nuamte kia man keng, tawlnga nuam ing ci se vial ahi ve. Mawk peuhmah Jesu i diksuai nai lo. Langdo Khup hi a, Phensedyl khawng kham a hoih len kei khat hi lel hi ve. A tuan, tuan nangawn in EBC te house a tung in a hun ngah keng ci pian nong. A bangmah sem hi lo hi ve. A room sunga a tut nopte tua lum nopte lum hi in a, a bangmah sem hi kei ve. Hun om kei ci pian nong in a, a kimuhpih nuam teng bang paisak lo pian nong ahi ve. A Langdo Khup i leltak hi ven, mihing khat nangawn in hun nei keng ci ven. Ahi hangin vantung pana hong paipa Jesu in a, a kumpipa cih khawng, a khuahausa cih khawng hi leh phadawm ahi ve. Khua sunga mi kizuak khat a dia man a hun khen hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Kumpipa hong pai in Jesu hun na pia zo dia cih khawng hi leh bel piak baih lam zaw deuh ve aw. A tutpih a kihopih ding pen a nam ngiat a zong amah Judah suana piang in a, a kihopih nu Samaria te hi in a, a ngeina uh a kiho khuan om lo. Dan in a phal lohpi khat hi lai hi ve. Numei khat, numei kizuak khat, numei khuaval khat a suahtak theih nadingin Jesu in dan kici khempeuh palsat a, a hun pia hithiat hi ve aw. Halleluiah. Ei, zing ciang mahmah in hong hawh ning, nai 3 sung khawng hong tu ning ci lecin man keng a, ka program dim luang ci ding ka hi ve. Ai, a taktak a program nam khol lo ahi ve. Hong buaipih zo lo ahi ve, Langdo Khup in maw. Jesu in nang hong buaipih zo ahi ve. A hun manphapi hong khen ahi ve aman. Halleluiah. Halleluiah. A gina het lo, amah tawh tukhawm leng kimindai ding hi mawk ahih cianga, midang peuhmah tawh a kizuaknu tawh a kimeltheih nuam het loh laitaka, nang a dingin dai khempeuh a daipih ding, hong thuakpih ding, hong daipih dingin Jesu in a hunte pia hithiat. Halleluiah. Thu tel thei lo lom mahmah in nuntak tawntungna tui cih khawng a gen cianga, kei piak tui a dawnte si nawn lo ding khawng a cihte, a kha thu pen nak tel lo lom mahmah i ciah tua nuna, he Topa, tua hi leh kei a tui tawi a ka pai ni lo kigim peuhmah hi teh, tua tui hong pia sin aw khawng cina. A leitung tui tawi nawn loh nading ciang khawng a kha thu na ngaihsun mawk ahi ve. A iang kha thu tel het lo nu zong hun pia hi ve aw. Ei seidei pawl bang mi a tel dong ka gen ding ci loin Setan a ci suk pahpah pawl hi ve. Kha tui le leitung tui nangawn khen thei lo Setan a ci phei pah ding pawl hi ve. Jesu limtaka hilhcian pia ngeungeu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mi kizuaknu pana Jesu tawh a kimuhte a khuazangpi pianthak nadinga amah pen gospel evangelist suak mawk in ah, a khuazangpi va samin Jesu tawh kihosak in piangthak kei, lungdam kei un ah. Ahi hanga ei Zomite mah bang ahi ve. A khuapihte zong a numeinu na sap cianga Jesu mu uh hi napi in ah, nang gen hi kei, ko tektek in Jesu kam pan ka zak uh hi ci ci ciatin. Haupite khat, a kipilsak lua kei khat, kha thu khawng a zadah lua kei upa khat, kei pai, kiphasak lua hi cia piangthak lo. Ka lawmpa Sia Mung, Sia Pau Lian Mung, Macedonia Gospel te makaipa pai crusade bawl, piangthak zo lo. A simmawh penpen evangelist kipanthak Sia Kim Thang va pai. Piangthak om thei nawn lo gospel pai ahih cianga, a teci pante a siapa min gen loh la phamawh. A minthangte Sia Lang Do Khup hong pai, hong khoih zo lo. Sia Pau Lian Mung hong pai, hong khoih zo lo. Tua na tuan Kim Thang nei nai hong pai tak cianga piangthak in ci maw. A pianthakna siapa hawm thawh pian pong maw. A minthangte tungah kikhel kha lawi cia heh suak pian. A kizuak mi khat a ding hun pia, a mindai mi khat mindaipih ngam hi ve. Kiho hithiat mawk ahi ve. Halleluiah. A thumna ah ka gen nop in ah, Lazarus a sih lai-in Martha va pai masa, Jesu tawh kimu masa. A sihna thu thei ve aw. Martha pen innsung mi ahih ciangah a thu khempeuh, theih ding khempeuh a vekin thei ve aw. Ahi hang a muh nai loh khat om in, Mary a muh loh pen Jesu a lungkim lo hi. Tua ahih manin Martha hong tai vingvengin a nau kiangah, "Nau aw, Topa hong pai, nang hong mu nuam hi," ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A hun simin crusade kibawl, mi tampi piangthak, mi tampi Jesu na mu khin mah ve aw. Ahi hangin tunin nang hong mu nai lo ahih manin ah, na min tawh nang hong kan hi. Tua zahin a mite a man thei hi. Halleluiah. Topa nasem tam lo ve aw, pai phangphang ve. Ahi hangin Topa nasem dingin nang ki-ap nai lo na hih manin na min tawh Jesu nang hong kan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Joshua bangin i minam bupin daihna a ngah nading ahi zongin, a muanhuai lo a sia mahmah nuntakna khat tawh a nungta a nam khilkhial kha na hi zongin, Jakob tuikhuka numei kizuaknu bangin na khuazangpi pianthak nading, i Lamka khuabup a kikhel nading, i minam sung buaina teng a vengsak dingin khuapihte thusim loh penpen mah Jesu tawh kimu a, pianthakna manin piangthak a, khuazang pianthak nading, minam bup pianthak nangin Topa nang zang thei hi. Halleluiah. Kei zong hih Lamka zangah khamtheih guihtheih tawh kidia a, a kawivak lel khat hi. Lamkate hoih nading sem lo in a siat nading a sem khat hi. Hih khanga lam a kuaksukna a tokah kipatna zatui saipi a min mangngilh ta ing. Tua lai-a Phensedyl zuakna pen a dawlsang to penpen glucose bekbek a kikoih diudeuna nung khempeuh pen Phensedyl hi inah, a zuakten zong mi ettel siam sa mawk kai ve. A CID pian dan ding khawng a tei sesat pian na maih leh zuak lo hia, glucose khawng om bek hi na ci-in, ko ahi pian ning nengte ka pai ciang uh a kah lei dawh zen a glucose bungte khin inah hong lakhia hi ve. Tua thu ka gengen leh tu tungah zin hong dote ka lawmte khat in sia kituah kha ngei ngel ve ni uh, tua paipai nai leh hong ci lailai. Kei zong Lamka ta dingin mi manpha hi lo hi hun khat lai inah. A hiangin Jesu tawh limtaka na kimu ka hih man tun Lamka kong phak limlim 94 khawng pana crusade kong bawl hi inah tamvei peuhmah ta ding hi ve. Gamnuam Christian Home khawngah zong nasem a hong um ka hi ve. Ute naute, na ginat lohna mun mahah mite a honkhia dingin Topa nang zang nuam hi. Halleluiah. Na mindai na kekkek mun mahah a lawhcing dingin Pasian in nang hong deih hi. Halleluiah. Maitang tampi, mi tampi tak mu, mi tampi tak khitui luanga ki-apa thu a ngetna zong mu khin ta hi. Ahi zongin Mary ahi nangma maitang mu nai lo ahih manin na min tawh i Topa nang hong kan hi. Halleluiah. Nang a ding bekbekin budget tampi tak bei inah hih crusade kibawl hi mawk ahi ve. I hamphat dan. Kei pen crusade pai nuam lo pa hi in, Singgial ah crusade kibawl tua ka omna khua ah hong kisam, ut lo kei lo teng ka khuazang uh a crusade sim a pai. Kei crusade sim nuam lo a kam phenphan leh sepaihte hong pai inah galkapte inah a porter dinga hong man in, ut leng ut kei leng Singgial va tunga piangthak kha ka hi ve. Sawm mahmah lo. A hiang ka lungdamna pen ken ka pianthak hanga kha lam ka ngahte gen zawh lo hi. Lei thupha mahmah zong a kisim zo lo thupha ngah in, a hianga a budget pen Singgial pawlpi ta bei hi inah, Singgial pawlpi ten tampi tak bei a zin do a siate a na sap pen kei va tung phei in va piangthak mawk inah tun a Singgial bangah va lehten zizen zaw inah. Halleluiah. Pek khat zong a zian bei lo a piangthak hi zen ka hi ve. Halleluiah. Nang bekbek sap nadingin hihpi tampi tak inntek pawlpi in bei ding uh hi. Tua zah budget a bei pen nang khualna hi mawk ve aw lawmte. Halleluiah. Jesu in a nunna buppi pia a hong zon khit teh nang Topa tuni in hong ciah i ngei na cih nading bekbek a CBA te tu mawh om mawh zena na bawl a budget hih zah a bei ahi ve. Nang zon nadingin hih zah in mite buaisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong kei zon nadingin Singgial pawlpi buai cihtakin na buai a, a mi sam bang hong sawl uh a, kansaute hong sam phei a, kei na ut lo lai dep ka hih ciangin ah, tua ciangin ah sepaihte zang a Pasian in hong sam ahi ve. Sapna zong a baih lai-a i paipah kei leh, Topa i hiam ing i cih kei leh, a lo thei lote nuam nawn lo ahi ve. Nakzang leipi masa a dawh engineer Pumthat, Seitualte ka khuavengte mipil khut a siam mahmah khat hi. Tan 10 khawng ahi a khan lo hiah, Doctor Pum Za Thangte crusade, Doctor Hau Lian Khamte crusade lai-a piangthak pawl uh ahi ve. Officer khawng a suahte nuamsa mawk ken, zu khawng nen om kik in, tuate a ciungna. A lawmten deihsak luai cia pumthat aw. Nang pen a piangthaksa nungtolh gawp na hih cianga Topa nong tawsat hi inah, ciah kik le teh dam lel ding hi teh a va cih leh, heh lo bilbel inah, lawmte, hong tawsat hi leh ut lua ing, hong tawsat hi leh ut lua ing, hong talkaih hi ei, hong talkaih hi ei, na ci bilbel. Sapna masa dawng ziauziaute a hampha hi ve. Talkaih taktak khawngte nuam lua hi ve. Singgial pawlpite na buaisak mahmah, budget tampi na bei. A mi mahmah nong sam phei a ut lo pa. A pianthak no kei pha mah lo, kei leitunga mah lo tam lua hi, Jesu in ci lo ahi ve. Adam a sap tawh ngah lo ahih leh thautawite samsak ni cin, thautawite hong sapsakte bel pai loh phamawh ahi ve. Tua zah donga Jesu in hong zong hi ve aw, hih Langdo khu pen. Halleluiah. A muhkhiat teitei mateng mi hoih tampi tak om ve aw. A hoih lo penpen pa zon cihtaka zong hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei, nang zong Langdo khupte i cihte pawl pen teek lam a mah nawh ta hin ka sam bang uh zong hong kang ta vial ahi ve. A den khawnga i khuaval nop hanga i dian thangthang hanga a sermon bang zom zo nawn lo zena ci kei ta ahi ve. Topan no tuailaite hong zang dih mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong hiah Sia Thawnte crusade khawng hong pai zelzel inah, ahi hanga ka lawmnu Helang pai ka hi ve. Tuivai dunga Doctor Gin Khan Khualte, hiah CBA te, Sia Suan Khan Thangte khawng hong pai lai-in nang na kihel kha diam tel nawn keng in. Ka lawmnu kem lut mawk ahih cia, ka lawmnu ka muh nop mana kem bang va kah kei. Pianthakna in bel nei khol kei sam ing tua pen. Kei mai-a tampi takin na na sem uh. Amaute a khangam cianga Pasian in kei singtang teng a kawivak ding sam ahi ve. Tun ko pawl khangam hi leuleu ta inah no tuailai khangnote hun ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah Jesu inah Martha a muh khit hang, Langdo khup a mizat ding a muh khit hangin nang Mary hong mu nai lo ahih manin amah a lungkim lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in kei pen a Martha hi nga, Mary aw, i Topa hong pai, nang hong mu nuam hi a cipa kei a Martha Topa in hong koih hi. Halleluiah. Leitungah mi tampi tak a om lakah Jesu in nang hong mu nuam cih mawk pen tua vala lungdamna thu om dang om thei lo hi. Halleluiah. I vekpi in a Topa zahtakna tawh dingto khawm dih ni. Praise and worship makaite tungah hong kahto unla. I dinsa inah tomcik vei ngai lai ding hi hang. A taktakin kei hih cianga Pasian in hong zang ding sa ngei lo hi. Talkaihna ngah kei leng zong a tawpsa ka hi ve. Ka lungdamna, ka pianthakte lungdam luan gen kawikawi in ahi a, tua lai khua ko tuiphum sungah khanlawhna om lo ahih cia mehlim duh cih nangawn tawh hong kiko sam liang ahi ve. Mehlim duh cih khawng nangawn hong kiko ahi ve. Tua ciang nuamsa lo inah gospel pai nawn loin ka om leh, khangluite danin a hun lian a kha thei nawn kengin buh ham khawh a ka cinat pen ka damte buh ki-at ta hi ve. Topa nong damsak phetin gospel pai kik ning ka cih pen buh at hun luai cia ka lawmnu huh phot din buh at zawhte pai ding ka cih leh Pasian in ni thum hun hong pia hi ve. Ni khat ni kuan cidam, ni nih ni zong kuan cidam, ni thum ni zong a sun thapai cidam inah vai ciah in luipi ka cihna uh ah aisa khat hong tai in ka tapa Mangpi neu lai hi cia, tua ka tapa ka puak dia aisa ka i cimat suk leh ka dip pen teipi a sut bang ke na lua tua taka tuk suk lian. Tua pana tawlkhat khitte ka lawmten hong len lengleng inah inn tung zaw hamham. Tua cia bel Topa tun ka damte pai taktak ning ci inah ka dam ciangah ciang khutkhut a vanglai ah crusade kong bawl. Tuni dong. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hong muh nop vanglakte hong mu nuam mawk ahi ve. I gina thet loh hang. Kei bang tuni dong Lai Siangtho sang ni khat zong a kah lo hi inah, Lai Siangtho sang man i gam a tam lua, a pilna tawh zat ding le zat ding nak tam lua mahmah. Ahi hangin i Topa in a deihte deih mawk hi ve aw. Halleluiah. Martha mai tampi tak mu khin mah ve aw. Ahi hangin nang Mary hong muh nai loh pen Topa a lungkim thei lo hi. Tuni inah Topa kei hong ciah ing na cih leh a lamdangin Topa nang zang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa hong sap teitei nanga ka paina vanglai va pai inah Pasian nasepna sunga ka tangthupi tua pan hong kipan hi. Puan nei lo lua, khamtheih a pong, zuman a beimang khin ahih cianga, a khua uh a sangsia a sem Tuimuite Sia Nang Tawng sangsia, tuapa pen Sagaing kumpi tenah mi a tuam ten kei a, amau mi ding teng a koihna, tua taka sangkahten pen kung fu khawng zong sin ahi ve, lai bek sin lo. Tua inah Kawlte kung fu Myanmar tai kici a sinna a puan sung silh sawtce tunga Myanmar tai Kawl lai tawh a sawi dengdanga kigelh li le nga tak na pho ahi ve. Ken pen hih puana khat bek nei in, tua ka sawp leh ka guak a, a gam ngak a tut kingkeng hi maw ka hih cia, gospel guak tut velval nop loin Nang Tawng kianga ngen ding maw ngen lo ding, pasal topi khat hi sam hih cia puan ngen cih pen baih lo. Ngaihsunsun. Hih pen Topa minthanna ngaihteh ngen mai ning cia khensat ka hi ve. Sia Nang Tawng, ka puan ka sawp kala ka silhpak ding hih na puan sung silhte khat hong pia ve ka cih leh, aman ka lasa mawk nang gospel inah Myanmar tai kung fu kici puan khat silh ding cih pen kilawm kei in ci inah pai vingveng a singkuang va hong inah puan kang a malneu a, a dum tawh a sukgial khat a hoih mahmah pian sauvipi silh ka hi ve. Tua ka tenna ka omna, na ka sepna muna singlamteh a masa penpen zong kei le singgial piangthak masa teng phu hi inah, tua singlamteh pen ka phuh khit uh cia kawi in sauvipi kap ka hi ve. Pasian in ka nuntakna pen tu a dana a tun nadingte tua vision hong pia ahi ve. Halleluiah. Mi puan ka nget ka silh laitaka Pasian hopihna tamza pen ka hi ve. Tun mi hong piak zong om, kei sum tawh ka lei zong om, tampipi man puante ka silh cianga Pasian aw tua za za lo zaw ka hi ve. Sia Nang Tawng a hong piak zong hi lo in ka nget ngiat, mi puan ngen ngiat dinmun ka hih laitaka tua ka omna singlamteh kawi in kap ngeungeu a sauveipi Topa tawh ka kiho pen ama mizat ka suah nadingte, lawhcinna hong piak dan dingte, tuate Topa in hong hilh ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin gamnuam hong paito leuleu nasep uh a, angkel cidam lai a hat lai. Tua takah zong kamsang numei khat om inah, tua nunah nungakno khatin kam hong sangin, hih pa pen a inn sungah nuntakna ciktui, tui siang lua khat phulkhia a, tua a nete cinate zong dam inah tampi takinah tua ama inn sunga tui phul pen ne a, tua ciangin nisuahna lampang le nitumna lampangin pai tawh tui siang mahmah a inn sungah luang lut hi. Ama inn sung pan zong phulin a pualam pan zong luang hi cih pen hong muhsak. Puan neih loh lua ka hih cianga Uncle Pau Khua Lian ka pa inah a sweater khawng hong pia hi ve. A lawng pen khawng tua teng tawh ciah in ka gospel paidan nuam. Tua hi kei leh kei tunga ka u Cin Za Mung, tua gospel a pai takteh kei a teng tawh a man pan amah va pai. Amah hong tun masiah kei pai thei nawn lo. Amah hong tun cianga amah a teng tawh kei a teng tawh ka puan teng uh gawmin kei pai leuleu. Kei tun masiah amah zong pai thei lo leuleu ahi ve. A Jubilee tungah aman zong gen kik kei ahi ve tua thute. Tua zah a ka zawn laitaka kei vision hi nawn lo in tua pen kamsangnu vision pana ka inn sunga mi dawn ding tui a phulna thute, nisuah nitumna pana dena teci i pan thupha hong luang lutte. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingte pen ka cihmawh mahmah laitaka a kimukhia vive ahi ve. Tuni-in na haksat mahmahna a om a, na budget a tawm mahmah bek hi lo, leiba tawh na om leh, cimawh mahmah na kisak leh Topa aw za ding. Halleluiah. Jacob zong cimawh mahmah a suang lukham a amteh Topa aw za zaw. A pa inn sungah nuamtaka a om lai-in Topa aw za lo zaw hi. Na nuntakna a niam mahmah na sakkhak leh na khantawn na khom ding Topa aw na zak nading hi. Halleluiah. Hun khat lai-a pasal topi puan ngenpa pen Topa in hong zat khit takteh Kanpetlet Mission Field bangah khatvei hawm bekbek a puan silh 1500 i va hawm hun bang om ahi ve. Puan ngenpa panin puan hawmpa ah, puan ngennu panin puan hawmnu ah, sum leitawinu panin sum leitawi a piakhenu ah na dinmunte uh Topa in hong laih ding hi. Nang maitang a muh loh pen Jesu a lungkim lo hi. Martha tampi kimu mah ve aw, Mary kimu nai lo ahih manin Jesu a lungkim lo hi. Mary in tua sapna aw a zak teh, kei leltak i Topa in hong mu nuam maw ci-in Topa dawn dingin va pai ahih manin ah, a vei mahmah a sisa Lazara kiphong kik hi. Misi kiphot lo hi. Jesu muhnop mi khat in na maitang tuni tak hi tak a pai a, Topa kei hiau ming na cih leh Lazarus kiphong ding hi. Mary va pai kei leh a kiphot loh mel zong kithei lo hi. Mary te Martha te a unau uh a kah kei ciangin Jesu nangawn kap hi. Koi a vui na uh hiam cih dotna ngah pan uh hi. Na khitui a tak keuhkeuh ciang, na maitang Jesu na lah ciang, na pasal a ding, na tate a ding, i hilh zawh loh teng a dingin na maitang nang mahmah in Jesu mai-ah nong lah phot ciangin, na khitui Jesu mai-ah na taksak phot ciangin, han sungah tungsa, itna pualam a tungsa Lazarus te hong tho ding uh hi. Kei zong itna pualam a tungsa Lazarus khat in sauveipi hankhuk ah om ngei ing. Ahi hang Jesu in singgial pan hong phong hi. Ka zi kahna hi, ka sanggamte kahna hi, khamangthangte, a veite kahna, mittui tampi Jesu in a muh ciangin, pianthak sawm lo, crusade a dingin kisam ut lo, a pai lo pa, galkapte, sipaihte kaisak zenin, tua khituite hangin tunin na mai uah kei hong ding hi. Tunin zong Martha kimu khin, Mary kimu nai lo hi. Topa kei hiam ing ci-in Jesu mai-ah na it na veite a ding ahi zong, Samaria numeinu bangin nang mahmah a dingin ahi zongin Jesu na hopih leh innkuan sungah na lamdangte hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kiang pan gamla ka pial, Topa aw hong ciah ing. Zanin a thupaipi i sinsa hi, i sep diam nawn lo. Mawh ciaptehna Jesu in sihpih khinta. Nang hoih man hi lo, na mawhna a phiatin kiphiat khinta. Tua Jesu dikna pen tuni-in ah nangma dikna suakta hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih la i sak laitakin ah, Topa aw, kei maitang lellel mu nuam na hih leh, kei ka min tawng thei a, ka min tawng kan na hih leh, kei hiah om ing, na tanu hiah om ing, na tapa hiah om ing, tuni-in ah kei hong sang in. Ka innkuan sungah phot ding tam lua, ka pawlpi sungah phot ding tam lua, ka minam sungah Lazarus tam lua mahmah hi. Han kong hong honsak in na cih leh, na lamet zawh loh dongin Pasian vangliatna le a nasepna mu ding hi hang. Na maitang a mu nuam Jesu kiangah tuni-in ah kilak dingin Topa hong ciah ing cih la tawh i Topa zuan khawm ding hi hang. Pasian kiang pan gamla ka pial. Pasian kiang pan gamla ka pial. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Mawhna lam sawt lua ka tawlkhial. Mawhna lam sawt lua Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Vangkhia nawn lo ding. Vangkhia nawn. Jesu in ka maitang a muh ding ka ut hi. Lazarus zong photsak ding ka ut hi a cite, a mai-ah hong paisuk un, thu ngen khawm ding hi hang. Topa hong ciah ing, amen. Hong ciah. Hun pha tampi mawk beisak ing. Pha tampi mawk beisak ing. Tu-in hong ciah ing, tu mahmah in. Hong ciah ing. Tun kapin kisik taktak ing, amen. Topa hong ciah ing, halleluiah. Na Lazarus hong photsak nuam hi. Na maitang mu nuam hi. Nang mai mu nai lo ahih manin Jesu a lungkim lo hi. Hong pai in, Jesu tawh holim in. Jesu khephungah tu in. Na nuntakna lamdangsak ding hi. Na nuntakna lamdangsak ding hi. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Mawhna lam pial cimtak Topa, mawhna lam sawtpi na tawnkhial kha hi. Cimtak. Tu-in hong ciah in, zing le thai ci kei in. Tuni in ah Jesu in na mai mu nuam hi. Muang ning na itna le thupha, nang sep ding om nawn lo, amah sepsa na muan ding bek hi. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah. Hong ciah ing, hong ciah ing, vangkhia nawn lo ding. Hong ciah. Na ciah ding bek hi, na sep ding om nawn lo. Pa kei hong ciah ing na cih ding bek kisam hi. Vangkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi. Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah. Ka kha cina ka lungmei mah, na kha zawngkhal lua hi. Na kha zawngkhal lua hi. Tu-in hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong dip kik in ka lawmna tha. Oh, na kha tha hong dip kik ding hi. Suahtakna hong pia ding hi. Na inn sung hong na vaksak ding hi. Hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vangkhia nawn lo ding. A mingcip na innkuan nuntakna, hehna, thangpaihna, lungkhamna tawh kidim na innkuan nuntakna. Oh, tuni in na hankongte uh Jesu in hong honsak ding hi. Na vei mahmah, na it mahmahte hong tho kik ding uh hi. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Pasian kiang pan gamla ka pial khat vei lai. Pasian kiang pan gamla. Tu-in hong ciah ing, amen. Hong ciah ing. Mawhna lam sawt lua ka tawnkhia, na lampi khial kha teh, na hauh nop manin lam khial kha cina. Oh, ci le sa na lunggulh manin lam na khial kha hi. Pa kei hong ciah ing na cih ding kisam hi. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vangkhia nawn lo ding, amen. Oh, hong ciah ing, vangkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi ni. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah. Thilpha tampi mawk sak hi. Thilpha tampi mawk sak hi. Tu-in hong ciah in, halleluiah, tu mahmah, tu mahmah in. Tun kapin kisik taktak ing, amen. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Hong ciah ing. Oh, hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding. Oh, thupha tawh na ngah ding, amen. Thupha tawh na ngah ding. Topa hong ciah ing, halleluiah. Topa hong ciah ing. Mawhna lampial cimtak Topa. Lampial cimtak. Tu-in hong ciah ing, amen. Tu-in hong ciah ing. Muang ning na itna le thupha nang sep ding khempeuh Jesuh in hong zawhsak in, amah hong itna na muan ding bek hi. Topa hong ciah ing, amen. Halleluiah. Oh, hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Hong ciah. Vakkhia nawn lo ding. Amen. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi ni. Topa hong ciah ing, amen. Hong ciah ing. Ka kha cina ka lungnem a. Ka kha cina ka lungnem a. Tu-in hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong dim kik in ka lawpna tha, amen. Dim kik in ka lawpna tha. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Hong ciah ing. Oh, hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding. Amen. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi ni. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Hong ciah ing. Oh, hong ciah ing. Hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding. Amen. Thupha tawh na ngah hi ni. Thupha tawh na ngah hi ni. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Pasian kiang pan gamla ka pial, i Topa na taisan kha hi. Tuni takin na maitang man mu nuam hi. Tu-in hong ciah ing, amen. Hong ciah ing. Mawhna lam sawt lua ka tawnkhial. Mawhna lam sawt lua ka tawnkhial. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding, amen. Hong ciah ing. Oh, hong ciah ing. Hong ciah ing. Vakkhia nawn lo ding, halleluiah. Vakkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ni, amen. Thupha tawh na ngah hi ni. Topa hong ciah ing, amen. Topa hong ciah ing. Ka kha cina ka lungneina. Ka kha cina. ciang in. Hong din kik in ka lawpna tha, na kha tha, na taksa tha hong hatsak kik in. Ka lawpna tha. Topa hong ciah in, amen. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Hong ciah in. Oh, hong ciah in. Hong ciah in. Vangkhia nawn lo ding, amen. Vangkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi. Thupha tawh na ngah hi. Topa hong ciah in, halleluiah. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. I khutte lamto kawm in. I khutte lamto in. Topa kiangah na lunggulhnate na ngen in. Aman nang hong mu nuam hi. Na maitang hong mu nuam hi. Topa kei hiah om in ci-in ki-ap in a thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa vanglianpa Pasian. Oh, tuni takin hih biakbuk sungah pai na tate, oh, a neh a lian lawng inla, oh, nangmah kha in amaute hopih ta in. Oh, na nasepna amaute tungah kilangsak ta in Topa. Oh, Mary na muh nop pen van mah bangin tuni-in Topa aw, amaute nangmah tawh kimu in, nangmah mai-ah a lunggulhnate a sunkhiatna hangin, oh, ni khat ni ciangin ah khanlawhna lianpi a pian hangin na zatte a suan hi. Oh, Topa Pasian, na tate tuni-in nangmah lawm ta in. Nuntaknate a khel, lampi a khel nangmah na hi Topa. Na nasepna lungdam amaute tungah kilangsak ta in. Vanglian Pasian, nangmah kong sam uh hi Topa. Oh, Topa na sam in, na lamet sangin a lianzaw thupha nang tungah Topa in hong pia ding hi. A gina pen, a pil pen, a siam pen na hih loh hangin Jesu in nang hong it hi. Aman na maitang mu nuam hi. Aman hat kongpi hong nuam hi. Oh, na lungkhamna hat suangpi hong khukhiatsak ding hi. Halleluiah. Na lunggulhte na ngah ding hi. Oh, halleluiah, Topa. Na tate a neu a lian nangman lawng in. Itna mah na ngah dingin, ka minam uh a puahzut dingin, ka gam ka lei uh a puahzut dingin, a mangthang khate a mang dingin, amaute zang ta in Topa, amaute zang ta in Topa. Na nasepna lamdang amaute tungah kilangsak ta in Topa. Nangmah vangliante, nangmah lamdangte Topa. Oh, na nasepna vanglian lamdang amaute tungah kilangsak. Nangmah Topa na hi hi. Nangmah Pasian na hi hi. Nang na lian hi Topa, nang na lian hi. Oh, na itna kicing hi Topa. Hih leitang tungah Topa, tu-in pai khempeuh na nasepna lamdang kilangsak in Topa. Oh, halleluiah, gloria, rasa, ra, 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 ra. Halleluiah, gloria, ra, ma, ma, ra, ra, sa, ra, ra. Halleluiah, gloria, ra, ma, ma, ra, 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 ma, ma, ra. Halleluiah, lamdang pa. Oh, Pentecost ni bangin mi kim a sung a kha, oh, na mite lawm ta in, na mite tungah hong dang ta. Halleluiah, Kha Siangtho. Halleluiah. Halleluiah, amen. Oh, shara ga ra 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 ma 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 ra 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 ra. Hey, amen. Gloria ra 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 sa ra ra ra. Halleluiah, gloria ra ma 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 ra ra. Hey, halleluiah, gloria ra ma ma ra ra. tampi hong pian nadingin, na mizat tampi a piankhiat nangin Topa, aw tuni a hih lai munah pai na tate khempeuh a neu a lian, aw nangman hopih in, nangman luang in, na hopihna amaute in zasak in Topa, amaute in na zat nopna, amaute in na itna aw le, aw tuni in ah hih lai-ah hong pai khempeuh tungah Topa, aw hih sang huang sungah na kha bua in Topa, a neu a lian lawng in Topa, na kha in bawh in Topa, na kha amaute sungah tengsak ta in Topa aw. Halleluiah, vanglian Topa nangmah kong sam uh. Aw Pasiante Pasian nangmah ahi Topa, nuntakna a khel thei nangmah bek hi ci Topa, nuntakna a khel thei nangmah bek hi ci, nuntakna a khel thei nangmah bek hi ci Topa. Halleluiah, amen, halleluiah. Oh, sara, sara, sera, sera. Halleluiah, gloria, gara, gara, sara, sera, sera. Halleluiah, gloria, Halleluiah, gloria, rama, mama, ruka, sera, sera. Halleluiah, gloria, sera, sera. Amen. Halleluiah, Topa nangmah na hoih. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, na lunggulhna na sungkhia in Topa kha in nang hong lawng ding. A hopihna aw nem hong zasak ding hi. Nang hong zang nuam a, na mai mu nuam hi. Jesu a it taktak ding mi tawm lua ta hi manin, a taktak itna nei ding hi. Jesu in nang hong deih hi. Jesu in nang hong teel hi. Halleluiah, gloria, rama, garga, sara, sera, la, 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 ma, ma. Oh, halleluiah, gloria, sara. Ka kha cina ka lungngei ma. Tu-in hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Hong dim kik in ka lawmna thak. Dim kik in ka lawmna thak. Topa hong ciah ing. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, pahkhia nawn lo ding. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Pahkhia nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, pahkhia nawn lo ding. Hong ciah ing, hong ciah ing. Pahkhia nawn lo ding, halleluiah. Pahkhia nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing, halleluiah. Hong ciah ing. Pasian mizat i siapa in ah khakna hong neihsak ding hi. Sia Suan in ah khakna hong neihsak ding. Nangmah lunggulh a kalsuante den a mite na hip tak ziakin thupina kon pia hi. Amen. Na Kha Siangtho lawna a mimal tek uh a na tut dih ziakin le kipahthu kon gen hi. Amen. A sung luah dih Kha Siangtho na luah tek ziakin le kipahthu kon gen hi. Amen. Ahi Topa tapa nai mang a pa kiangah a itna puanteng tawh lut thei lo a, a puanteng a pa na suahsak bangin, ei ka tu ka tate Topa, a itna teng uh nang suah kiangsak ta in. Amen. Thupina pahtawina nang tang ta in. Amen. Zungbuai pen, puansing hoih pen tawh tuam ta in. Amen. Zomite Zogam pumpi lawngsak ta in. Amen. Suah le tum sim le bal ah na mite tengteng lakah, namcih paucihte lakah na vanzat dingin na kut a kol lan hi. Amen. Suah le tum, sim le mal ka go ding uh na phal ziakin kipahthu kon gen hi. Amen. Namcih lakah ka sep ding uh ka go manpha ding na koih ziakin kipahthu kon gen hi. Amen. Tua banga zawh ding le tua banga, aw Topa, kizang ding le ahihna bangbang uh a kipan nuamte ziakin thupina nang kon pia uh hi. Amen. Ahi a Topa, amau mimal a nangman na ngaihdamsa, na damsa, na siamtansakna pen a sang siam lom le a mawlte kia mawl kilak kilak Pathian na hih ziakin a theihtheih ding nang na gen ta in. Amen. A telsiamna ding nang na gen ta in. Amen. Nangmah van uh Topa, nangmah Kha Siangtho lawn semsem, khoih semsem, zul semsem a, ei Khrusi tungtawna Lamka pumpi linga vuanga patau a dipkua revival tuntu Amen. hong hisak ta in. Amen. Hiai a kihelte tengteng ka mimal tek uh nangmah na deih banga na zat a, nangmah tungtawna kote ka paina ka omna ciat uh, ka kituahkhiatna ciat uh a Topa, nangmah theihpih muanhuai le na semtun suaksak ciat ta in. Amen. Tuni ka thungaihte uh le ka kilatnate uh hong cia hiai zah kong paikhawmte uh thupi ka sa Topa, ka kipak lo lai lo. Amen. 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 Thupina teng pahtawina teng nang tang ta inla, suah le tum, sim le na gam thu hong tang ta hen. Amen. Nangmah Kha mite na vena na thu hong, Topa kawlcih deng suak ta hen. Amen. Namcihte ka na tan